Tadwilt n wass-agi ad d-tawi ameslay ɣef ucennay-nneɣ ameqqran Farid Ferragi, i d-yerzan i tikkelt tamezwarut ar dagi, ar temdint n Montréal. Kker ay aɣrib ma d-tuqleḍ, lɣerba mazal-tt tura. Kker ay aɣrib ma d-trewleḍ, deg unyir-ik mazal tura. Nekkini ukan ad m-d-iniɣ, c'est la première fois ad waliɣ Farid en direct. D afennan yettqadareɣ aṭas, aṭas. Écoute, Farid Ferragi, je pense, parmi les chanteurs kabyles, il y en a, ils sont nombreux. Tant mieux pour nous aussi. Je pense que c'est des chansons immortelles. Ad s-nehduɣ i imawlan akk tmurt taɣect n Farid, xdem lxir i lwaldin, qbel ad k-ifat lḥal. Xdem lxir i lwaldin uqbel ad k-ifat lḥal. Baba-k yiwen mačči sin, yemma-k nniḍen ur d-tettlal. Xdem lxir i lwaldin uqbel ad k-yaxdeɛ wakal. Am akken twalam dihenna tameɣra-nni, d ayen icebḥen, d ayen igerrzen aṭas, axaṭer tameɣra acu i tt-yettcebbiḥen, ma yili lɣaci. Tura acu ara m-d-iniɣ, nniɣ-t-id, nniɣ-d ayaziɣ, ssuruyeɣ-ken ma i tesmeḥsisem. Smeḥt-iyi ur ksaneɣ ara. Ay akru uqbel-nwen, ulac wi ksanen lferḥ-n ur t-nebɣi ara. D iɣeblan i ɣ-icerken, akken d lwaḥid ɣ-isruyen, nekk cennuɣ-ten-id yes-wen. Ssarameɣ ayen din, yiwwas ad waliɣ akka un gala-ines. Malheureusement, di tmurt, j'ai pas eu l'occasion ad waliɣ. Iɣenna ɣef tayri, iɣenna ɣef lḥif, iɣenna ɣef lɣerba, iɣenna ɣef aṭas n temsal i yettɛic umdan azzayri. Tira kem neḍleb, kcem s ul-is di lemnam. Fell-i ad tqelleb, yad akk deg yiḍ n ṭṭlam. Lameɛna, tamacurt-agi, xaṭer nekkini tfat-iyi tayri, am keččini, j'imagine. Sin warrac, ad teddu ɣer 50 sna, donc. Nekkini mazal tayri deg wul-iw, ass ideg ara mmteɣ ad temmet. Mazal-itt. Nniɣ-as yiwwas a yemma, ini-k mkul ma tesleḍ i Farida yettru, ad tettruḍ, ini-k parce que yerwa-t meskin. 30 iseggasen ayagi tura i iɛeddan ɣef tesfift tamezwarut, sani i yessaweḍ ass-agi wul yettḥibbin tullas? Anda yessaweḍ wul yettḥibbin, iḥemmlen tullas? Tura nekkini ul-iw daymen iḥemmel. Ḥemmleɣ yakk lɣaci, ḥemmleɣ timetti, ḥemmleɣ leḥmala ma yella teffeɣ ul n wemdan, zemreɣ ad iniɣ belli ḥseb-it yemmut. D leḥmala ansi i d-yettlal usirem. D leḥmala i yettaken lbenna i tudert, u d leḥmala i yesdukkulen. Ul i iḥemmlen tullas mazal ar ass-agi iḥemmel, icennu tayri u mazal ad icnu tayri. D acu d sser n tayri ar Farid Ferragi? Donc, le secret de l'amour ar Farid Ferragi. Tayri ur tesɛi kra n sser ɣur-i. D ayen i s-id-yettban umdan, ur yezmireḍ ara ad txelqeḍ kra akka n wayen ur nelli ara deg-m. Tayri wa yesɛa-tt, yessexdam-itt, wa iteffer-itt, yal yiwen d amek i tt-yesseqdac. U nekkini cniɣ tayri akken i tt-id-yefka wul-iw, akken i d-teffeɣ seg wul-iw. Cniɣ-tt akken i s-ḥulfaɣ, muddeɣ-tt-id akken i s-ḥulfaɣ. Ad as-iniɣ tanemmirt tameqqrant, axaṭer ḥeqreɣ tizlatin-nni timenza, mi d tidin finalement i d yessnen lɣaci, en l'occurrence, akken qqaren tura, yeɛni, ad rreɣ tajmilt tameqqrant i Ay ul i yebɣan tullas. I d-tmeslayeḍ seg din, u twalaḍ belli d tizlit-nni i d-cniɣ d tamenzut. Acuɣer i tt-cniɣ d tamenzut? Am akken mmektiɣ-tt-id, nniɣ-as ur kem-ttuɣ ara. Ɣas yakan imeslayen-im balak yeǧǧa-ten lweqt i nekkini, i lameɛna ur kem-ttuɣ ara, ur tettuɣ ara ansi d-kkiɣ. Tajmilt tameqqrant i tezlit-nni i yessnen lɣaci wid iḥemmlen. Nefreḥ yis aṭas, parce que neẓra d aɣennay yettɣennin seg wul, yettɣennin ccna azedgan, yettɣennin tayri tazedgant aussi. Cfiɣ la première chanson-ines i ḥemmleɣ, Ay ul yettḥibbin tullas, lliɣ meẓẓiyeɣ imir. Yewweḍ-d wass-nni n ssebt, Ass-n amcum ideg i kem-ssneɣ, a ziɣ ul-iw ass-n i yettwet. S ẓẓmek ur ɛlimeɣ, tefkiḍ-id later-is terwet. Yak ara m-in-ketbeɣ, tedda-d ar daxel-is tmes. Tecɛel deg ur s-zmireɣ, ay ul i yebɣan Dɣa tecniḍ donc a yelli, a yelli, am akka d-tenniḍ, a yelli ad cnuɣ fell-am. Dɣa ladɣa, donc, baba Farid Fragi d ababat, tlul-d teqcict-agi, d ayen i s-d-yefkan tikti, yecna ɣef yelli-s? Asmi cniɣ Ferḥ i mmi, tuɣ ur zwiǧeɣ ara. Deg useggas n 84 i cniɣ tizlit-agi-nni. Asmi cniɣ yelli ad cnuɣ fell-am, deg useggas n 85 tuɣ mazal-iyi zewǧeɣ. Et donc, ur sɛiɣ ara arraw-iw. Lameɛna d targit-iw. D'ailleurs, nniɣ-d di tezlit-nni, iḍ n zzwaǧ, nniɣ-d aṭas n leḥwayeǧ f ay cniɣ, d ayen kan ttarguɣ ssarmeɣ. Aṭas n leḥwayeǧ ay cniɣ, d ayen kan ttarguɣ ssarmeɣ. Tikkelt-a targit i ẓriɣ, ad wen-tt-id-ḥkuɣ, ggulleɣ. Donc, d tirga, imir ttarguɣ akka, mais ẓriɣ belli yiwen wass ad d-yaweḍ lweqt anda ilaq ad tɛeddiḍ ɣer tmermiḍt. Yelli ad cnuɣ fell-am, si ttmebxi d-bda isem-im, si ttmebxi d-bda isem-im. Toujours un grand artiste, tout ça. Et puis aussi, ça m'a fait un grand plaisir de venir écouter surtout, parce qu'aujourd'hui, ça va être beaucoup plus l'écoute, d'écouter un grand artiste kabyle qui chante tayri, qui chante surtout ça. Donc, et puis, c'est un grand chanteur pour moi. Ass-a d tameɣra i d-ilul, ferḥ i mmi, tiṭ ur tettwali, teɛziz mmi. Ferḥ i mmi ad yesbuqqul, ferḥ i mmi. Rebbi ad imurḥem zi tḥerz mmi. Ass-a d tameɣra i d-ilul, ferḥ i mmi, tiṭ ur tettwali, teɛziz mmi. Tewwḍeḍ-d ar dagi, teffɣeḍ cwiya dagi di temdint n Montréal, teffɣeḍ même akkin ar Ottawa d wayen nniḍen. Amek tettwaliḍ tudert dagi, donc di Kanada neɣ di Montréal? D asteqsi iɛeǧben aṭas, xaṭer acuɣer? Tura ma tmuqleḍ amek ttidiren yimdanen, ilaq ad tawiḍ ayen lɛali, awi-d ufan. Imḍebbren-nneɣ, wid iqeddcen di tmurt-nneɣ, ad d-asen akk ar daki ɣer tmurt akkin n Kanada, i wakken ad muqlen amek i tteddunt temsal gar yimḍebbren d ugdud. Atmaten-nneɣ yettidiren dagini, d ayen yessefraḥen, xaṭer ufiɣ-d am akken ḥerzen tagmat-nni, ufiɣ-ten dduklen wway gar-asen, d ayen yessefraḥen, mi d-wwḍeɣ ɣer dagini, icebba-yi Rebbi am akken ad ttidireɣ iseggasen n 70, 60, dinna di tmurt n Fransa, asmi ruḥeɣ en 67 ar dihenna, tmurt n Fransa, anda tella akken teqbaylit-nni, am akken d taddart, ma iruḥ yiwen akka, ttezzin-as-d akka, u ad as-xellṣen imekli, ad t-awin anda i s-yehwa, ad iḥewwes. Annect-agi-nni iruḥ di Fransa. D ayen i yebdan yettruḥu, bon, tura ur d-qqareɣ ara belli comme quoi d Leqbayel i ibeddlen, neɣ diri-ten, neɣ akka, ala, nniɣ-d belli balak tura dinna, il y a une grande communauté, et puis donc, liḥala tewɛer ciṭuḥ, liḥala ḥercawet, tettqabareḍ tamurt n Fransa, tuɣal, voilà, yal yiwen yedha d lhemm-is. Ma d ṣṣut-im i d-yuɣalen, seg wass-nni yezdeɣ aqerru, dɣa mi tegreḍ iɣallen, ḥulfaɣ s tasa-m tettru. Dɣa mi tegreḍ iɣallen, ḥulfaɣ s tasa-m tettru. Dɣa isem-agi n Barbania, ansi d-yekka, amek armi tebɣam tsemmam-as akka Barbania? Akken teẓriḍ belli nekkni, meḥsub, yakk wid i yettekkan di terbaɛt-agi, nettɛici dagi di Montréal, di Lkebek. Nekkni d tarbaɛt, ncennu mi ara ad ilint tmeɣriwin n Leqbayel, Lameɛna daɣen nettɣenni deg les festivals internationaux. Donc, ssneɣ akk presque tuɣac-is. Meɛna ma tesleḍ akka en vrai, twaliḍ en personne, c'est encore meilleur. Donc, nxeddem 200 kilomètres bac akken ad t-nwali. Nefreḥ aṭas. Yenna-k l'animateur, yenna-k heggi-d timecwarin, ben, nekk ɣileɣ d lekdeb, mais on a pleuré. Tḥuza-yaneɣ aṭas taɣect-nni d-yecna ɣef tyemmat.